Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Muhammod Abdul Hakim, Maiyamar Bossorar. Toi Ruáingga mozolum báiyaindóre añár torfóttu mesej zan zanair, ar baáre decót ziín asé iínoré añár torfóttu mesej zan zanair. Ki mesej hoitá sailé, yar agottú mesej dilam, héçe Alikin 2 bóli hoiyá di. Alikin 1, Alikin 2 bóli hoi di. Tóile Alikin 2 hoi di yíanolla. Ek lombor, dui lombor, tin lombor siriyal félai de. Aññí nize nize eggúa aidiya gorí goijjí de, Alikin 2 hoi de, Alikingor ek lomboror manúic, dui lombor, tin lombor hikká siriyal hoitó saiyé de. Aijja 2 mane aññí eggúa gurup, aññí eggúa lidar hén hoitó saiyé de no. Aññí Alikin ek lomboror manúic, Alikin 1-or manúic. Tóile aziya dóri mone rakíba, añár mozolum báiyain, Arkanor zobinor uore ziín asó, ar baáre decór lidar ziín asó híine. Aññí Alikin 1-or manúic de híyan. Alikingor icára loi aññí solir de. Alikinge oñl zikká dahá, Alikinge icára zikká de, Alikinge zikká batala, híkka zaibálla bóli aññí toiyari táikki de manúic. Aññí Alikin 1-or manúic. Alikin gurupor manúic, Alikin fartir manúic. Toi ar baáre lidar ókkol ziín añár báiyain asó, iínoré hoóir, ar Alikin 1-oré hoóir, añáre ziín ham diyó, añáre ziín zimma diyó, híin aññí zimma adai goijjí, aññí manúic zon fiting gorí raikkí, horimma fiting gorí raikkí hoilé, zeén niki Mondhur doóine, fainná háfor rassá, zoura háfor rassá, kibáfe áñçe, fainná háfore fán kibáfe diya zaibou, zoura háfore kibáfe dóra zaibou, kibáfe mara zaibou. Híinor training di manúic ókkol fiting gorí aññí raikkí, nizai faribóu de, dahái di faribóu de, áñçi zanibóu de, híndilla manúic fiting gorí raikkí, aññí taráre training fas gorí raikkí. Alhamdulillah, onorá zetúnor mazé soó, onoráttu zetúnor mazé zorurot ó, hétunor mazé bebár gorí faribá, mane estemal gorí faribá. Aññí hétukkúnor mazé onoráre di faijjúm, añár zimma aññí adai goijjí, aññí fiting gorí raikkí. Onorá ziyán añáre daitto diyó, Alikin 1-ottu ziyán daitto diyó, añár lidar ókkol baáre ziín asé híine diyó, Alikin 1-e diyó, iín beggún aññí fiting gorí raikkí. Zetúnot zaré zikká bebár gorá foré, estemal gorá foré, híkka gorí faribá. Toi duitiyo mesej óilde, ó Ruáingga añár bái bondú ókkol, ó Ruáingga añár dustó ókkol, añáttu Arkanor zobinor uore duccon nái, añáttu duccon nái, agor híbar nái, agor sáijjot híbar nái, age tuáñra loi añára loi fozza óil, uikká óil, iín nái, híin aññí onorá loi, aññí loi maf ói giyé goi. Híin ehóno thaimor mazé híin as nái. Meérbani gorí aññí tuáñrar báiyain bóli endilla buzíba. Aññí honódin Alikingor ordar sára tuáñrare honódin dóriyo no faijjúm, mariyo no faijjúm. Alikin ek lomboror ordar sára tuáñrare dóriyo no faijjúm, Maiyamar Arkanor mozolum bái honógguare zulúmo gorí no faijjúm. Híbaye ziyán icára de híyan gorí faijjúm de. Híbaye omukore dór, omukore át kaçi fela, tabbe goijjé, dalal goijjé, ítar théng kaçi fela, hán hoilé aññí théng kaçi faijjúm, át kaçi faijjúm de. Añár icca zogote, Maiyamattún, honíkottún, eggúa foicá loi faijjúm, añár lenden táile dó aññí saf gorí no faijjúm, aññí honíkore mariyo no faijjúm, dóriyo no faijjúm. Ehónor zuk híba noó, ehónor zuk Bormar loi zuddó gorí aré, añára bisargán añára faibálla bóli, añárattú dorhar óiye, añárattú oinno honó ham nái. Oinno honó ham nái, añára ham yián, añára ham yián, añára bisargán añára saidde. Añára báiye báiye maramari, báiye báiye dóradóri, báiye báiye lenzen, híin ar nái, híin maf ói giyói, híin maf ói giyói, zedún asé híin maf ói giyói, híin maf gorí dilam. Híin honódin ói no fare. Añár monzakka aññí ar ham gorí no faijjúm. Kiyólla age monzakka gorí faijjí dé, ehón no faijjúm. Ehón beggún añára lidar ókkolor mocora loi, añár uoror lidar ókkol, Alikin 1-or mocora loi, añáttu ham gorá foillé, aññí eggúa bilaiyé mari faijjúm. Añár icca zogote aññí eggúa bilaiyé mari faijjúm. Añáttu tará ordar loi gorá foribó. Tará ziyán icára dibó, Alikingor oñlor icáraye aññí soliyúm de. Héçe tuáñrare aññí hono zulúm gorí no faijjúm báiyain, honíkka añáre honíkkan sinta bábona no goijjón, añáre boi no goijjón. Híyan agottú ekkán nái, ehón ain ar dhilla. Ain fas eddúr, yían mone rakíba. Toi ar hoitó saidde, añáre honódin lidar hoibélla, añáre honódin boro hoibélla, añáre honódin foicáwala hoibélla, añáre duniyai sinibélla, aññí e hamor mazé lami giyói de noó. Yían mone no goijjó. Cúda Allaye sinibélla, Allar nobir cúarit faibélla, hailla billa kiyamotor maçor mazé zuab di faribélla bóli, añár Arkanor zobinor uore mozolum báiyaindólla rotto dibélla toiyar ói giyói de, añár sáñti súñti loiyaré. Añár mabala óilde dur. Añáre honíkka siníballa, muúmikká hókumot salaiballa, muúmikká lidar hoiballa noó, añáttu ar muúmikká larái goríbar hoiyá ziyán asé, yían asé dé. 1 bosór asé, 2 bosór asé, 2 bosór gorá forok larái, 1 bosór gorá forok, Arkanor zominor uore Musulím báiyain ezzon zetún basi asé, hétukkún foijjonto larái gorí zaiyum, zetukkún añára bisar gán añára hók no fai. More hoilé lagatar 2 bosór gorá forok, osubida nái. 2 bosór Maiyamar murar mazé din haçaiyum, rait haçaiyum, miçi gún zaiyóre, balus sára, bicán sára gún zaiyóre, din haçaiyum, rait haçaiyum. Bormar Musolmanor